Kanina yan. Ah! Ay! Ay, kiss mo na, kiss pinsan. Minsan. Parang mga quit ng ano, naman yun. Uy, JM! Kisan papa. Ay, iPhone. Ay, wow! Pero, cellphone kaya to? Cellphone! Oy, cellphone! Wow! Cellphone! Bagong cellphone. Ang lalagyan. Lagyan lang. Cellphone! Uy, wag ka dyan, may ilaw! iPhone. Wow! Ano kaya yan? iPhone. Ano yan? Ano yan? Oh! Ano yan? Damit. Prank pala. Nalagay ko sa iPhone. Hindi, meron pa laman. May direct pa kasama. Hindi kasha. Stretchable. Kaya na lang daw. Labas yung bulbul. Labas yung bulbul. Ayan, kanina yan. Kanina yan. Ay, si Papa nasa. Uy, dun nun.